Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Шамшин Нұрсұлтан Бақытұлы. Мен Қазақстан елінің Шымкент қаласынан келіп отырмын. Мен Хубэйдуэ Жимовши Сюэн колледжіне алдыңғы жылы келген болатынмын. Және осы колледжі оқып жатқаныма уже бір жылдың уақыты болды. Және осы бүгін Юшена компаниясының артынан гранттың иегері болып отырмын. Юшена компаниясына көп алғыс айтқым келеді. Және де осы жердегі мұғалімдердің бәріне алғысымды білдіремін.